Ale, Thuthang Ṭha Tleu online sermon program ah hin duhsaknak ka co ve. Tuihsun ah hiti vekin Thuthang Ṭha sim theinak caan ṭha covo ka ngah ve hi tamzet lungawinak ka nei a si ti hi a hmaisa bik ah sim ka duh a si. Ka sim duhmi ṭhumawknak Baibal catlang siarnak ka rak nei ding ih, ka run siar dingmi cu Matthai tumpi 28, Matthai tumpi 28 a fate 19nak kha a si. Curuangah va feh uhla miphun hmuahhmuah kha ka dungthluntu ah va tuah uh. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmingin baptisma va pe uh. Kan Bawipa Jesuh Khrih netabik thucah, thucah ropi cuih thu hmangin Pathian thu thawn thazaang laktlangnak kan nei ding. Thupi ah ka tarlang duhmi cu kan Baibal in kohhran din dingah in fial maw ti hi thupi ah ka run hmang ding. Tuiṭum a vei 11nak Ministers Training ah ka tel ve ih, kan lakah Senior Pastor Reverend Sang Hlei Khup ih in zirhmi church planting in zirhmi thu thawn pehpar aw in thazaang ka ngah zetmi thupi ah hmangin sim le phuan ka duh a si. Baibal in kohhran din dingah in fial maw ti hi a si. Kan Baibal kan vun zoh tikah kohhran din uh timi ṭongkam kan hmu lo. Asinain kan Baibal kan vun zoh tikah hin kohhran din ding ih thu le hla lamzin in khihhmuhnak kan hmu thei. Kan Baibal ih tumtahmi le a hleice in thukam thar ih a tumtahmi le a hnaṭuan kan zoh tikah hin kohhran din, kohhran somdawl hi a thupi bik ih a phuansuahmi cu a si. Kohhran pakhat in amah vek kohhran hi a hring dingmi hi a si. Mipi tling pakhat in fa hrin ding hi a si ih, thingkung in rah par a par ih rah a suah ih, cuih a rah ihsin a ci a run suak le cuih a ci ihsin khan kan phun lehsal tikah a kung, a par, a rah, cutin a pungzai vekin kohhran khal hi Pathian ih duhthusam cu fa hrin ding, pung le zai, karhzai vivo ding hi Pathian ih thiltum a si. Cucu tulai ṭongdan kan cawng a si ahcun church planting ti kha a si. Cuih thu hmangin Pathian thu kan vun zoh tlang ding. Church planter timi kan Baibal ah kan vun zoh tikah hin a hmaisa bik kohhran dintu hi Jesuh amah rori a si. Matthai tumpi 16 a fate 18 kan zoh tikah hin, hi lungpi parah ka kohhran ka din ding, cucu mithi khua kotka pawl in an neh lo ding, a ti. Hi lungpi parah ka kohhran ka din ding, a timi hi Ziang tikah Jesuh in kawhhran a din timi hi ngaidan a phunphun a rak um ih, a ni le a thla a ti cia, cutikah kawhhran a din a si ti Baibal ah kan hmu lo. Asinain Jesuh in kawhhran ka din ding a timi kha a karama a ya ahcun a din hrih lo. Tipil petu Johan khal in, "Kei cun tidai ah baptisma ka pek, ka dung ih ratu pa cun leh hnu ahcun Thlarau Thianghlim ah baptisma a pe ding," tiah a run ti ve. Cuih thu cu Dungthluntu a tumpi 1:5 kan hmu ih, Dungthluntu a tumpi 2 ah Pentecost ni ah a famkim ti kan thei. Piter khal in Dungthluntu a tumpi 11, a fate 16 kan zoh tikah hin, Johan in tidai ah baptisma a pek leh hnu ahcun Thlarau Thianghlim ah baptisma pek nan si ding a timi kha ka run hmang sal, a run timi kha Pentecost ni kha a si. Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim a rung thleng ih, cuih minung 120 hnenah Thlarau Thianghlim a run thlen ni kha Thlarau Thianghlim ah baptisma an run ngah ih, cuih Thlarau Thianghlim baptisma a ngahtu pawl zumtu zaten kha Khrih taksa finkhawm ih kawhhran ah a run cangnak kha a si. Cumi cu Korin cakuat sungah fiang tein Korin cakuat hmasa a tumpi 12 a fate 13 ah kan hmu a si. Judah ti um lo, Grik miphun ti um lo, miluat ti um lo, sal ti um lo, Thlarau Thianghlim ah baptisma a ngahtu pawl cu Khrih ah hmunkhat, pumkhat, ruangpum pakhat ah finkhawm in kan um, a ti vek kha a famkim a si. Curuangah Khrih amah hi lu a si, kawhhran hi Khrih ih taksa ruangpum a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori dinmi kawhhran, church planter, hmaisa bik kawhhran dintu, phuntu, founder hi amah Jesuh Khrih a si ti hi fiangten kan hmu thei. A pahnihnak ah Paul khal kawhhran dintu, church planter a si. Kawhhran hi hmuh theih lo kawhhran Khrih in a run din tikah hmuh theih kawhhran din vivo dingah Jesuh in a duhmi a si. Cumi cu Jesuh Khrih in a din tikah hmuh theih kawhhran cu apostle pawl in a run din vivo ih, apostle pawl in dungthluntu a vun sersuah ih, dungthluntu pawl in kawhhran kha hmun tin ah khan miphun hmuahhmuah va feh uhla, ka dungthluntu va siter uh, a timi thupek kha, cuih a dungthluntu pawl in kawhhran kha a run dinsuah vivonak kha kan hmu thei. Paul amah rori khal hi Antiok kawhhran in a parah, a lu parah kut suan in thla a cam ih a thlah ti kan hmu. Antiok kawhhran in Paul hi, Paul le Barnabas hi Thlarau Thianghlim ih zirh le hruainak vekin kohhran hmangin Paul, Barnabas kha Thuthang ṭha sim dingin a vun thlah a si. Cutin an run feh vivonak ah hin kohhran a run din vivo ih Paul thuhla kan vun zoh tikah kum 13 sungah hin kohhran 14 rori hi Paul ih dinmi kohhran a um ti hi a rak si. Paul ih cutin a feh vivonak ah, a missionary khual tlawnnak ah, ṭum thum bak rori khual a tlawnnak ah hin kohhran din vivo ih kohhran pawl hnenah thazaang pek vivo in caan a mang. Paul san lai ah to ding vanzam um lo, to ding mawṭaw um lo. A caan caan ah ke, a caan caan ah tembaw a feh caan, to caan a rak um. Paul ih fehnak lamtluan zingzoitu pawl in peng 7000 lai Paul hi a khual tlawnnak lamtluan ah cuzat lamhla feh vivo in kohhran a din vivo a si ti hi an simmi a si. Paul ih cutin a feh vivonak ah voikhat cu Paul le Silas thawn Thuthang ṭha simin a feh vivonak ah Asia ram sungah feh dingin an rak tumtahmi kha Thlarau Thianghlim in a on lo. Asia ram sungah kohhran um cianak, an phun ciami kohhran pawl vehvai ding khan a feh tummi a si nain Thlarau Thianghlim in a on lo tikah an feh thei lo. Cutikah an run feh ih Troas khua an vun thlen. Troas khua a vun thlen tikah cun Paul cu langnak a rak hmu ih, cuih langnak a vun hmuhmi cu Macedonia ra awla in rak bawm aw ti zaangfah dilnak au aw a thei. Paul le Silas cun a feh tumnak ah cun feh loin Thlarau Thianghlim in a hruainak lamzin ah a feh tikah aw theihmi cu Macedonia ra awla in rak bawm aw ti hi a si. Paul nun kan vun zoh tikah amah duhnak ah a feh lo, amah duhnak ah rong a bawl lo. Thlarau Thianghlim ih hruainak ah hin a feh. A thok ihsin Thlarau Thianghlim ih zirh le lamhruainak vekin kohhran hmangin Paul hi an vun thlah ih a feh vivonak khalah hin mah duhduh, mah thuthu in rong a bawl lo ih a feh lo. Thlarau Thianghlim ih hruainak vekin a feh tikah Macedonia ramah a vun feh, a vun thlen tikah cun cutin kohhran kha hmun dangdang ah a karhzai vivonak dingah lamzin sangka ongtu ah a run cang. Asia ram sung lawngah kohhran um ding kha Pathian a duh lo ih, khi hmun dang, ram dang, Macedonia ihsin Rom ram tiangah kohhran din vivo dingah Pathian in a duh thusam kha Paul hnenah a run langter a si. Paul nunnak kan vun zoh tikah Thlarau Thianghlim ih hruainak vekin rong a bawl tikah cun kohhran a karh vivo tikah leilung tlun pumpuluk ih kohhran zumtu a karh vivonak dingah lamzin sangka ongtu lamzinpi ah a run cang. Curuangah kohhran din vivo ih kohhran pungzai ih zumtu karhzai ding kha kan Bawipa Jesuh Khrih thucah kha Apostle Paul in an thlunmi le an tuahmi thupi bik a si ti hi hitawkah fiang tein Paul nunnak hmangin kan hmu thei a si. A pathumnak ah apostle pawl khal in kohhran an din a si. Dungthluntu cabu pumhlum kan vun zoh tikah church planting ministry cabu a si tiin kan hmu thei a si. Dunglam ihsin sponsor kan ti mai ke, bomnak tampipi an ngah lo nain kohhran tampipi an run dinsuah theinak tawhfung hi ziang a si ti le sum le pai a si lo, bomnak a si lo. Thuthang ṭha Pathian thutak in ralṭha zetin an run sim vivo tikah hin apostle pawl in kohhran hi a run din vivo. Cutin khan kohhran a tam vivo ih zumtu a karhzai vivonak san a si. Khai lai san ah hin Thuthang ṭha sim le kohhran din hnaṭuannak ah hin dawnkhamtu political, religious khi nainganzi lam khal in siseh, cule batazi lam khal in siseh, dodalnak tam tak karlak ah hin rongbawl ih kohhran dinsuah vivo kha si. Cucu ziang ruangah cuti vek ih dodalnak nasa tak um karlak ah kohhran an rak dinsuah vivo thei ti le khai dodalnak kha ziang siar loin pahtlang in cuti vekin kohhran an rak dinsuah vivo theinak hi a san cu Jesuh Khrih thucah, thucah ropi kha an thlun ruangah a si. Van le lei thuneitu sang bik Jesuh Khrih thucah, thupek kha el ngam loin dodaltu kiang le kap ah nainoktu Judaism batayi upa pawl ih a phunphun dodalmi karlak ah Thuthang ṭha sim ih kohhran a dinsuah vivo theinak hi Jesuh Khrih thucah an thlun ruangah a si. Tuisun tuni khalah Jesuh Khrih thucah thlun lo kohhran kan si pang maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih thucah kohhran kan si ahcun kohhran ropi a si. Thucah ropi hi a thluntu cu kohhran ropi a si. Kohhran member tam le building ṭhaṭha kha kohhran ropi a si lo. Jesuh Khrih thucah ropi tak a thluntu hi minung dan ih kohhran malte kan timi khal khi kohhran ropi a si. Zumtu hmasa pawl in an hnaṭuan bikmi cu Jesuh Khrih thucah, thucah ropi kha an thlun ih an nunnak tiang man ih a zin, an nunnak tiang man ih pek ngam tiang ih kohhran an dinsuah vivo ruangah tuisun tuni ah leilung tlun khuazakip ah kohhran timi hi a rak umnak a si. Apostle pawl ih hnaṭuan tum bik le thupi bik ah an hnaṭuan cu dungthluntu cabu kan vun zoh tikah kohhran dinsuah le kohhran somdawl hi an hnaṭuan tum bik, a thupi bik a si ti hi kan Baibal ih kan zoh tikah kan hmu thei a si. Jesuh in thu a cah ta vekin, "Va feh uhla mi hmuahhmuah kha ka dungthluntu ah va tuah uh," a ti. Khai dungthluntu pawl in an tuahmi cu ziang a si ti le baptisma va pek ih thutak Pathian thu va zir ih kawhhran din kha a si ti hi fiang tein kan hmu thei a si. A palinak ah ka sim duh bikmi cu kan thupi kawhhran ropi kan ti ṭheumi hi a ropinak hi thil dang a si lo. Thucah ropi, Jesuh Khrih thupek a thluntu an sinak a si sawn. Kawhhran ropi timi in kawhhran hi an rak dinsuah vivo. Kawhhran um ih kawhhran in kawhhran a hring lo a si ahcun fa nei thei lo micing vek a si. Kawhhran in amah vek kawhhran kha hring ding, din ding hi Pathian ih tumtahmi a si. Cuih Pathian ih tumtah famkimtertu dingah cun tuih kawhhran caan ah hin kawhhran in kan hnaṭuantu bik a si lamzia hi kan thei dingmi a si. Antiok kawhhran in a zo fialmi khal si lo, a Jerusalem lam council lam ihsin fialmi khal a si lo. Anmah kawhhran in Thlarau Thianghlim ih cangvainak ruangah hin kawhhran dinsuah theinak dingah Paul le Barnabas kha an lu parah kut suang in an vun thlah ihsin thokin kawhhran kha muntin ramtin kimah a karhzai vivo kha a si. Tuni ah kanmah le local church cio ah kawhhran din timi cu kanmah vek ih kawhhran hring, kanmah kawhhran vekin kanmah vek kawhhran kha dinsuah vivo ih daughter church, khai daughter church in kawhhran a hring vivo a si ahcun amah kha mother church a cang ding ih, cuti hringsuah vivo ding kha Pathian ih thiltum a si. Cucu tuihsun caan ah hin kawhhran hi mahte todelh men ding ih um ding kan si lo. Kawhhran hi kawhhran hring dingah Pathian in in duhmi a si ti hi ka sim duh bikmi cu a si. Kawhhran dinsuahnak ah a thupi bik cu thil dang a si lo. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim ih cangvainak in kawhhran hi a ṭhangphawk ih, kawhhran ṭhangphawk timi cu Jesuh Khrih thupek fialmi hnaṭuan ih cangvai hi kawhhran ṭhangphawk a si. Lam rero le mahte inn le lo ṭha nei ih nuam ṭha tak ih um men kha kawhhran pitling a si lo. Pathian ih fialmi hnaṭuan in ṭuantermi thupek a thluntu hi kawhhran pitling a si. Mi pitling, taksa dan ah mi pitling hi cun fa nei ding kha si. Mi pitling cun fa kan rak nei cio vekin kawhhran pitling cun fa nei ding kan si. Cumi cu a bik cu Thlarau Thianghlim ih cangvainak, hnaṭuannak hi kawhhran ah khan a um tik lawng a si. Thlarau Thianghlim thawn khat ih cangvai, Paul le Barnabas khal siseh, Paul le Silas te pawl khal siseh, an fehnak tinkim ah Thlarau Thianghlim thawn hna an ṭuan ih Thlarau Thianghlim kaihruainak vekin an nung tikah cun an thusimmi khal a nung ih an tuahmi ziangtinkim hi mual a nei. Curuangah Thlarau Thianghlim tel lo ih kan lu muzi men le kan ṭongka thiamnak men le kan fimnak men cun kawhhran din a thei lo. Lumuzi le lumiuzi kawhhran din a si lo. Thlarau Thianghlim ih hruainak in thutak hmangin kawhhran dinsuah vivo hi Thlarau Thianghlim tel lo ih kawhhran din a suah a thei lo. Thlarau Thianghlim hmang ih a thutak hmang ih kawhhran din kha a si. Curuangah thutak, Thuthang ṭha sim lo ih social gospel tulai san ih mi harsa bawm asilole fimthiamnak um lonak hmun ah tlawngsiam ah saya ṭuansak ti ve thil dangdang a phuai si kan din vivo khi Pathian ih thil tum a pakhatnak si lo. Din dingah Pathian ih tumtahmi cu kawhhran din hi a si. Cuih kawhhran din suahnak ah hin thil le ri thil dang hmang ih din kha a si lo. Thuthang ṭha, thutak, Thlarau Thianghlim hnaṭuan cangvainak ih dinsuahmi kha kawhhran dinsuahnak ih a ṭul bikmi a si ti hi sim ka duh a si. Tuihsun caan ah kawhhran dinsuah hnaṭuannak, church planting, church kawhhran dinsuahnak hnaṭuan hi kawhhran cio in kan mawhphurh a si. Kawhhran cio in kan ṭuanvo a si ti hi thupi bik ah kan ruat ding ka duh a si. Kawhhran kan ran um le ve tein kawhhran ih tumtah hi ziang a si. Kawhhran kan um le ve tein kanmah vek kawhhran kha dinsuah dingah Pathian ih thiltum a si. Pathian ih tumtah hi leilung tlun hmun zakip ah kawhhran din hi a si. Miphun hmuahhmuah hi, hnam phunkim hmuahhmuah hi kawhhran ah finkhawm ih miphun pakhat tuah hi Pathian ih duhmi a si. Kan Baibal kan vun zoh tikah hin miphun phun thum lawng a rak um. A pakhatnak kha Judah miphun a si. A pahnihnak kha Jentail miphun a si. A pathumnak kha kawhhran hi a si. Pathian mithmuh ah kawhhran hi miphun pakhat a si. Cuih kawhhran hi miphun, minam ti um lo, Judah e, Jentail e ti um lo ih miphun pakhat ah rak umnak hmun hi kawhhran a si. Cuih kawhhran hi Khrih taksa a si. Kawhhran hi Khrih amah ta a si. Curuangah kawhhran hi Pathian miphun ti khal ih kawh a theih a si. Cucu a thupi bik zo miphun ti thupiternak in kawhhran hi a thupi bik a si. Cu a thupi biknak cu Jesuh Khrih a sim zo. Hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding. Cumi cu mithi kotka pawl in a neh thei lo ding a ti. Pathian ih Jesuh Khrih dinmi kawhhran cu mithi khua sangka khal ih kharpit thei lo, thihnak ih tongtham thei lo, tham thei lomi miphun cu kawhhran lawng hi a si. Cucu kawhhran hi a thupitnak a si. Cuih kawhhran in kawhhran kan hrinsuah a si ahcun leilung tlunah hnaṭuan thupi bik ṭuantu kawhhran a si. Kawhhran dinsuahnak hnaṭuan hi pastor le evangelist pawl ih hnaṭuan lawng si lo, kawhhran sungih ummi zumtu member zate ih kan hnaṭuan thupi bik a si ti hi tuihsun caan ah ka sim duh bikmi, a thupi bikmi a si. Lungawi.